Tamatannguaqarata inunngoraangatta avatangiisit inuuniapiloorfiusut atorluarneqalersarput. Kulturi inooriaaserlu attattuaannarumallugit inooriaaseq immamut tunniussinnaasaanullu atalluinnartoq. Saqqummersitsinerup ilisarnaataa Islandimiup Helgi Thorkels Fridjónssonip qalipangaraa ateqartoq Immap aalisagai. Nunat Avannarliit Killiit piniartut kulturiat tassalu Savalimmiuni, Islandimi Kalaallit Nunaannilu. Saqqummersitsineq angalaartitaq Katuamiimmat immiussivugut. Saqqummersitsineq pingasunik immikkoortortaqarpoq tassaasunik eqqumiitsuliorneq, inuiaqatigiilerineq, teknikkeqarnerlu. Piffissap ingerlanerani nunani taakkunani ilungersuutaasimavoq pinngortitap tunniussinnaasaanik piujuartitsinissaq. Immamimi pisat suli siunissami Nunat Avannarliit Killermiut inuuniarnerminni tunngavigisussaassavaat. Piniutit atortullu ilarpassui katersugaasivimmiuleraluartut piginnaasat ilisimasat inooqatigiinnermilu pissutsit Nunat Avannarliit Killiit piniartuisa kulturiata tunngavigai. Saqqummersitat alakkartertigit. Aap, inuttami. Aajuna nannunniartuusaartitaq Avanersuarmiu. Tuttup amianik sanaamik timmiaqarpoq nanoqarlunilu. Ila qunusuittaqaammi. Savalimmiormiut inuuniarnerminni niisarnat assut iluaqutigisarpaat, maanna motorilinnik nutaalianillu ungusisarput sissamilu toqoraasarlutik. Inuinngooq aalajangersimalluinnartut kisimik nissimmik imaattumik kapisisinnaapput, atortorissaarutit naleqqussakkat, atortullu pinnerluinnartunik allalersukkat. Nunani taakkunani pingasuni atortut kusassarneqaqqissaartarput, soorlu uku assersuutaalluarsinnaasut. Sanaluttartut pikkorittaqigamik. Niisarnarnianik toqqorsivimmiit takulaassaagut siullermik ungusisut. Tassa saqqummersitat takutilluarpaat Nunat Avannarliit Killermiut, imarmiut assut isumalluutigigaat. Tamakkoqanngippammi suna isumalluutaassagaluarnerpoq. Saqqummersitat ilagaat igalaaminermik Innarsuaasaliaq, taavalu Savalimmiormiut mamarilluagaat Timmiaq Qilangaq, kivikkanik amerlasuunik takusassiat, soorlulu Avanersuarmiut Appaliarsunnik aamma qalunik piniartartut, Savalimmiormiut qilanngarniartarput. Saqqummersitani assit ingerlaavartut takulaariartigit, taakku namminneq oqaluttuarput. Islandimiut saqqummersippaat aalisakkerivik nutaaliaq, Islandilialaariarta. Naggasiutsigu Katuap torsuusarsuaniittoq umiaq una ima oqaluttuassartalik. Ilaqutariinngooq Julius Heinrichikkut Qeqertarsuatsiaat eqqaanni Kangillermiut umiaata Saanga. Umiaq 1942-43 ukiuunerani sananeqarsimavoq. Ilaqutariinngooq 1950-imi Nuummut nuukkamik umiaq taanna angallatigisimavaat. Sanalluagaq allunaavinnik katitigaq. Tassa ukiut 50 missaanni matuma siorna.